Kadokawi Panstami Ada Bakardom Kimi Nili Nanglik Tumafan Buthot Isia Hirjo Nanglik Tumfan Nangparji Ponto Nasi Chokchades Tami Nanglik Tum Nangdia Ponidetha Kanghon ke Chikagun e Pualam Sining Mate Pirthi Kanghon Pen Chikagun e Pirthi Ruretik Sining Ruretik Kanghon Pen ke Chikagun e Nangli Jongsi Kanghon Pen Chihelo Binji Pusitami Kanghon Pen ke Nangli Chikagun e Jonghe Rupa Le Ekham Khedun Pusitami Kanghon Pen ke Chikagun e Seru Tangka Maha Pen Sita Kanghon Pen ke Pachikagun e Ruwe Pi Mongwe Pi Levan Sitami Kanghon Pen ke Jokta Pachikagun e Isung ke Boyle Wang Sitami Kanghon Pen ke Pachikagun e Kisukun e Levang Sita Kanghon Pen ke Jokta Pachikagun e Kinangan Amunit Atung Acara Jata Kanghon Pen Chipahelu no The Bons Sami Kanghon Pen ke Chikagun e Delo Kanghon Jakong Pen Mati Bidi Pen Sitami Jok Pen Sita Jat Pen Sita Kanghon Pen ke Pachikagun e Arnam ke Pachachor ke Paru Pen ke Pachatang ke Pachatong Abang Aling ke Kanghon Pen Pachikak Nang ni Arnam Pen ke Pachinghon Abang Pen Arnam Pen Wan Rapet Abang Pen Rodatung Pachikak Dunang ni Lapen ke Kanghon ke Chikagun e Kanghon Chikagun e Ajoksi Mo Anisi Kanghon Pen Ajok Pirthi Along Sami Ingkang Sam Pen Kadokawi Sami Dorapaji Lapen ke Kanghon Pen ke Pachikagun e Lan Yasinili Roger Pen Pajermi Pen Ili Biko